Iniziate Bella a tutti ragazzi Benvenuti in questo nuovo video Qua è D'Abrisco Carofalo E Flavio E Lorenzo Trinchieri E adesso Faccio i nostri là Ma che cazzo non posso dire niente Praticamente Questo qua si darà una partita per uno Io e Lorenzo E sceglieremo noi il mazzo Vabbè allora scegli il mazzo Raga questa qua è la seconda Dove te lo metto Dove te lo metto Qua Ok Fui io lo posso farlo qua per togliere Ma non c'è il drago infernale come me Non lo posso usare Te l'ho detto che c'è il drago infernale vero Davvero non te fa il tuo mazzo eh Perché? No infatti lo so a fa caso Allora farlo posso mettere Va che potrei mettere Serve un bel tank eh Il principe Il domatore Il domatore già ci sta Ah vai Sì già ci ho messo Metto il barile Posso di questo qua E la furia Che non l'ho mai usata Sai ragazzi Ho trovato questa per terra Di chi è? Mio Può mettere il cassetto? Sì sì Va bene Così penso che vada pure bene La furia proprio Io so che non l'ho mai usata Metto al posto di Dal posto di chi la metto? No la metta la furia Non la vipa Metti al posto delle frecce Ma le frecce servono Allora dei goblin Dei goblin No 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 Di quell'altro i goblin Eh vabbè dettagli No perché puoi di fare la combo Vabbè dettagli Oddio sto in quadrancina Putto Oddio il clan sembra di buon numero Dettagli Cosa hai conceduto la furia? Subito la furia No È andato male È andato malissimo Mamma mia Quanto è andato male Fireball Un attimo No zappa che lo stoppa Ti ha fatto tutto Sei una pippa Merda Questo qua non lo uso io di mazzo Ma che cacchio hai fatto fa questo? Non lo so Ma ha detto di farlo a casa Se no avrei fatto quello mio Che vince tutto Ti è caro dell'albini Pecca Ma dai a me sempre Aspetta Le partite devo fare io Mica adesso Flavia almeno una posso fare io Sì Io faccio un deck decente Fammi fare me Oh dai Quanto moni metto la furia Preparate le frecce Eh vabbè Ma che vuoi ho fatto la furia pure Il mago muore Ok corpo è mio che c'è il mago Servi all'orda di scheletri No ho sbagliato No Fermo Ma che c'è Ma è vero si mette così Che a droga non riesco più a giocare Ah ma guardi che ha fatto il suo gioco Oh ma io sono abitato con quell'altro Eh vabbè Ma l'ho reso una pippa Oh non è il mazzo mio questo Metto di farlo uno nuovo Flavia è uno Io a Flavia è uno Non faccio io un mazzo Aspetta Uno ciascuno Sì ma un mazzo ciascuno Però tu hai fatto due partiti Lui Lorenzo già l'ha fatto Posso fare uno io Eh facciamo uno ciascuno Allora faccio qua Nello slot Il mazzo di Pisco è andato meglio Ma il mazzo di Lorenzo è andato bene Allora lo faccio qua Allora Voglio fare una combo Come si chiama quella combo Ah è lui Allora l'ha rimesso in italiano In inglese è andato a far scrivere Poi voglio fare Poi ragazzi non credete Che tutti dicono Se mettiamo la lingua in inglese Te capitano E' un po' leggendario Non ci credete È solo una marea di cazzate Fatevene una sniffata di carne Vabbè Questa gente te è male Sta male come me Allora Ci serve una difesa E mettiamo in questo Potemmo mettere questo Sì Sì No perché dopo va costa 4 Metti spesso Il cannone Eh sì il cannone Sì vai No la tesla Eh la tesla No no il cannone La tesla costa 4 Mamma mia Andiamo raga Andiamo Andiamo a entrare La legge neve A bruare la corona Speri che tu Cui Cui I morciui tu Ma tutti E sto gigante Ma io uso a più sto gigante Tutti Ecco Taga Guarda Questa è una bella possetta No addirittura pure Cosa Lezzo non se lo aspettava Chi gli ha buttato Guardate che combo Gli faccio Non sai c'è un modo Per mandare Dall'altra parte del campo Il pecca Usando il tronco Tipo Metti L'avversario mette il pecca Te gli metti i druppe Per farlo venire al centro Anche per voi Stai ascoltare Sta tecnica Te gli metti il tronco E il pecca va di là Sì è vero Non serve L'accettazione Butta la fireball oppure La fireball Fireball Boom Che cu Vabbè È vero È nervoso Fate la cura Allora sai che faccio Io c'è una tecnica Principe Zap Ma questo C'ha lo specchio Sì sì C'ho lo Principe Zap C'ha lo specchio Livello 1 Questo Vabbè Poi vediamo Magari Mi consiglio Il clan Di Flare No no Sì Come si Magicus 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 Quindi io Che è molto forte E c'è uno di Arena 8 Ci stavo pure io Io ci vorrei entrare Ma non saprei Se mi fanno entrare In Arena 6 Sì Mi fanno entrare Intanto non è lui il capo Deve fare Venare Gluto Però te ovviamente Non ce l'ha lo specchio Perché è al 7 Pure al 7 Ce l'avrà a livello 1 Ce l'avrà Eh no Livello 1 Comunque te l'aumenta Ah no è vero Livello 1 Non te l'aumenta Le epiche Sicuramente Lui si sarà bagato Mesta Come sono C'hanno nessuno E da rocca Flavio No l'è vero Oh io Sono riuscito a mettere La cosa Se no facciamo Un amichevole No c'è lo specchio Sennò c'è un amichevole Bellissimo Che poi perché si chiama Domatore di cinghiali È uno soltanto Il cinghiale Domatore di cinghiale E domatore di cinghiale Il cinghiale sarebbe Le femmine Quando sei chioppa Sei chioppa Oh vedi Sì sì Però se c'è calato Le sono morti Le sta stregamento Stanno Ma qualche era Stanno Flavio ha vinto Raga Ma che ha vinto Non si sa 300 Combattuta Oh mazza Sta qua Combattuta Butta sta vantidia Eh ti ha fatto la torre Dove buttare No vabbè Fermati Metti un'altra faccina Bule d'oro Buona Aspetta che faccio Bella giocata E poi Eppure Ops Tanto già se n'è andata Non ce l'abbiamo Non ce l'abbiamo Bule e la corona Allora dove te lo posso fare qua Buonora Suo slot questo qua Su slot machine Apri però fatte vedere in faccia Perché sennò Amma mia E come Giulia Allora Posso vedere come si sta giambattando Sì Io userei strega Però la prima Forza Lazio Basta Hai visto la forza Lazio Sì sì Ma perché le metti così le carte Tipo Così Aspetta Ma lo faccio costare molto poco Tipo il mouse GTA Che Questo il mouse normale è così Tipo col Quello la di GTA è così E Prisca sta mettendo tipo le carte così Prisca sta il mouse di GTA No sto sul cazzo mio Oh Che la fanno di fare Che potrei usare Da te ne consiglio Metti No spe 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 Vabbè Metti il gigante Serve un tank Vado No no carte difensive Ti servono Tipo No tipo Una carta per accompagnare Che ne so Tipo la valchiria La valchiria Eh la valchiria Dove sei Di accompagnare Sulla fontina No Di accompagnare Una carta che A posto da chi Metti L'ordati scheletri Sì No del cos Del Dei barbari Volo metti questo o questo Decidi Tanto gli tank Perché sarebbe per accompagnare Uno dei due Vabbè di tank C'è pure il mini pecca Aspettate No no Però il mini pecca Chi fa più danno Anche Allora vediamo Questo fa Da 269 199 Metti Dal domatore Dal domatore Domatore Ma Tanto ce ne abbiamo Già Ce ne abbiamo Già Due dei tank Pronti Raga E andiamo Lo faccio fare All'onore Di Flavio Guarda Ti trovo In cinese Marco Marco Italiano Dall'altra parte Del mondo Proprio Ma che Sto sei Vabbè Non gli fa vedere Che c'è il principe No ma non buttare Quello Gli darò Di Alisir No Collezione di merda Non pia Non pia No Non pia Raga No Ma che collezione Di merda No Partita fregata Partita truccata Trucata Vabbè Shalami Da No vabbè Caputana Aspettate Ragazzi Un corno Ma pia Almeno Youtube Non mi fa manco Youtube Ma che mi fai vedere i video su Youtube Di Youtube No Che cazzo Forza Lazio Forza Lazio Forza Lazio Forza Lazio Lasciate like Commentate E iscrivetevi Ciao Parabornati Ciao